Nyob zoo nawb, hnub no es peb tuaj mus ua si rau pem ciam teb Suav. Qhov no ces tab tom yuav tuaj txog rau ciam teb Suav na. Tuaj txog no pom lawv cov tsev tid zoo nkauj kawg, ntau tshooj kawg, nyob deb no ntsia mas zoo ib yam li tej tsev, tsev yas na, yeej tsis xav tias yog tsev tiag, tab sis mus txog kiag ze kuj yog tsev tiag thiab os. Peb sib twv tias puas yog tsev tiag, yus tsis tau tuaj txog thiab tsis tau pom cov tsev zoo li no ces pheej sib twv tias npav puas yog tiag ne. Pliag no peb yuav mus saib kom ze ze seb puas yog tsev tiag os. Ces thaum no peb nkag mus rau pog tom ub tod seb puas muaj chaw noj mov no na. Ces thaum los txog ze ze kuj yog tsev tiag thiab os. Nyob rau pem Suav no mas lawv ua vaj ua tsev zoo thiab kho lawv tej kev zoo zoo tas zog xwb. No ces yeej tseem yog av sab Nplog, tab sis Suav tuaj ua vaj ua tsev nyob rau sab Nplog no na, es nws nyob rau ntawm lub ciam teb Suav thiab Nplog ces lawv tuaj ua sab tod Nplog av. Lawv tuaj ua vaj ua tsev zoo ua chaw noj mov, tab sis zoo li xom coob ces yog Suav nyob nkaus xwb. Suav nyob xwb ces tsam no peb tshaib tshaib plab, peb mus nrhiav dab tsi noj no tab sis mas tsis paub tias xyov yuav mus nrhiav tau dab tsi noj li. Tsis muaj chaw nres tsheb li na, tsis paub tias yuav mus nres qhov twg li. Thawj zaug xwb ces yuav nres tod los ib tsam txhaum lawv, yuav nres pem los ib tsam lawv ho cem. Los nres hu thaum no ces peb yuav los nres no no tab sis mas Suav lub kaum ces fiav los yuav raug peb li os. Ces peb cia li nres rau no na. Ces thaum no ces peb mus nrhiav nim no xyoob mov noj seb puas muaj dab tsi no ces yeej tsis paub mus noj dab tsi li. Xyov yuav noj dab tsi thiaj li qab los tsis paub tias lawv cov muag zaub mov noj nyob rau sab twg. Ces lam nqis no yeej pom lawv tias sau ib co paib tiv tiv paib ua zaub mov noj thiab. Tab sis mas peb thiaj txiav txim siab los nkag rau lub hab no ces muaj tib co uas fawm thiab mij xwb. Ces tias lam xeej noj, lawv cov fawm yeej ntxim qab kawg tab sis noj kiag tsis qab na. Nws xuas xuas qhov ncauj na nws hob hob. Lawv tso cov niag txiv kos na, txiv kos ntau dhau lawm ces hob hob ces lawv kuv tais ces kuv twb tsis noj, kuv mob txhob xav tias tshuav kua li no yog kuv noj tag los kuv yeej noj tsis tag li. No ces tus nyab lawv muab tais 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 lawm los saib saib mam li noj ib qho, noj tag ib qho, noj mloog noj mloog xam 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 xwb na. Kuv tais ces kuv muab rau kuv tus txiv noj xwb. Yog lawv noj tau ntsim thiab tau hob ces lawv hais tias kuj qab thiab, tab sis tas li kuv ces tsis qab li os. Tsis ntxim qab ib qho, ntxim qab tab sis noj kiag mas tsis qab li na. Qab tau txawv txawv xwb, roj li roj xwb. Ces thaum no peb noj fawm tag os, peb mus ncig taug kev ib pliag ces peb mus rau puag tom ciam teb Suav. Tshav kub tiag tiag li na lub sij hawm no na. Ces no no ces peb los ze zuj zus rau puag tom ciam teb Suav na. Qhov no ntawm lub zoo li lub thaj luam ntawm no nkag rau hauv ces mus rau tom sab Suav los, nkag ntawd mus rau hauv ces tseem nyeej ib qho ntawd mus rau puag tom ces mas ua phaj lub ciam teb Suav na. Ces lawv yeej tuaj vaj ua tsev zoo zoo rau sab ntawm no koj. Ces hnub no peb tuaj txog no ces cia tag kis seb peb ho puas mus, mus ces peb mam li rov qab thaij duab tso dua na. Li no xwb os.